El viento bajaba desde el cerro, arrastrando polvo y hojas secas. En medio del corral viejo, una ancianita de rostro arrugado como tierra cuarteada sostenía un balde vacío y miraba a una vaca flaca que rumiaba despacio, ajena a su tristeza. Nadie lo sabía, pero aquella mujer había sido vendida por un animal igual a ese, hace casi 70 años. Se llamaba Doña Merceditas, y sus manos temblaban no por el frío, sino por los recuerdos. Yo tenía 12 años cuando mi tata me entregó, murmuraba a veces, mirando el horizonte. Ni siquiera me miró a los ojos. Solo dijo, «Es lo que hay, hija, pa' que no nos muramos todos». Y así, entre una sequía que partía los ríos y un hambre que se metía hasta en los huesos, su vida fue cambiada por una vaca. Recuerda aquel día como si todavía lo viviera. El cielo estaba nublado y el olor a estiércol se mezclaba con el llanto. Su madre lloraba en silencio, con la mirada clavada en la tierra. El patrón, un hombre ancho de espaldas y con sombrero de fieltro, entregó una soga con el animal y soltó una sonrisa seca. «Trato hecho», dijo, y su padre, sin decir palabra, echó a andar con la vaca amarrada. Merceditas quedó ahí, parada, mirando cómo se alejaba la única familia que conocía. Esa noche, el hacendado la hizo dormir en el galpón, junto a los costales de maíz. Le dio un plato de mote frío y le advirtió, «Desde mañana trabajarás para ganarte la comida». Ella asintió sin hablar. No entendía del todo lo que pasaba, pero su corazón ya había aprendido a doler. Cuando todos dormían, se arrodilló sobre la tierra y susurró, «Diosito, si me dejaste aquí será por algo, pero no me quites las fuerzas». A la mañana siguiente comenzó su vida de servidumbre. Lavaba ropa, cargaba agua desde el pozo, barría los patios y aprendió a callar las lágrimas. El patrón tenía una esposa severa que no soportaba verla descansar. «Niña, muévete, que no te traje pa' holgazanear», le gritaba. Y si el pan se caía al suelo, ella era quien pagaba. Una vez, con hambre y cansancio, se atrevió a probar un pedazo de pan del patrón. La descubrieron. Recibió una bofetada tan fuerte que vio luces. El pan rodó por el suelo y ella lo levantó con vergüenza. No lloró, solo miró al cielo y dijo, «Dios, no dejes que me amargue». Esa noche, mientras el viento silbaba entre las tejas, Merceditas guardó un pedazo de la cuerda con la que habían traído la vaca. La enrolló y la escondió bajo su colchón de paja. «Pa' acordarme de cuánto valgo», dijo en voz baja. No sabía si algún día alguien la recordaría, pero sintió que Dios sí lo haría. Y desde entonces, cada amanecer, antes de que el sol tocara los maizales, ella repetía lo mismo. «Dios me vio cuando me vendieron, y me seguirá viendo mientras respire». Los días se volvieron todos iguales para Merceditas. El amanecer la encontraba siempre con los pies descalzos, acarreando baldes de agua del pozo hasta la cocina grande, donde el humo del fogón le nublaba la vista y le raspaba la garganta. A veces, mientras lavaba las ollas de cobre o molía maíz hasta que le ardían los brazos, pensaba en su madre. ¿Seguirá viva? ¿Seguirá llorando por mí? Se preguntaba sin poder detener las manos. Los años pasaron, pero dentro de la hacienda no existía el tiempo. La muchacha que llegó a los 12 se convirtió en mujer sin darse cuenta. Nadie la felicitó por su cumpleaños, ni por su primera regla, ni por nada. Para los patrones era parte del mobiliario, un cuerpo útil que limpiaba, cocinaba y callaba. Una tarde, mientras lavaba la ropa del patrón en el río, escuchó que unos niños del pueblo reían cerca. Uno de ellos preguntó, «¿Quién es esa viejita del agua?» Pish tenía apenas 20 años, pero su piel tostada y su espalda encorvada la hacían parecer de más. Aquellas risas le dolieron más que los golpes. Esa noche se quedó despierta,
mirando por la ventana el cielo sin estrellas. Con las manos juntas, murmuró: Diosito, si me ves, no me quites la fe. Aunque nadie me hable, yo sé que tú sí escuchas. El silencio fue tan profundo que creyó oír la voz del viento repitiendo sus palabras. Con los años aprendió a consolarse con los animales. Las gallinas la seguían cuando barría el patio, y un burro viejo que servía para cargar leñas se acercaba cada vez que ella lloraba. Al menos tú no juzgas, le decía acariciándole la frente. El patrón envejeció y se volvió más cruel. Su esposa enfermó de los nervios y descargaba sus gritos sobre Merceditas. Un día, la mujer la acusó de haber roto una jarra de barro. «Inútil, te voy a botar a la calle», vociferó. Merceditas se arrodilló y pidió perdón sin haber hecho nada. «No me tire, señora, no tengo dónde ir». Pero la señora le dio una patada y la empujó contra la puerta. Aquella noche, bajo la luna, Merceditas se sentó junto al corral y sacó de su bolsillo el pedazo de cuerda que guardaba desde niña. La apretó con fuerza y dijo en voz temblorosa: «Esto fue mi precio. Pero Dios, tú sabrás darme otro valor». Desde entonces comenzó a hablarle a Dios como a un amigo. No lo hacía en voz alta, sino dentro del corazón. Cuando sentía que ya no podía más, repetía una frase que se volvió su refugio: «Dios no me olvidó, solo me está probando». Una madrugada, después de una tormenta, la encontró un peón tirada en el suelo del patio. Estaba desmayada del cansancio. La llevaron al galpón y la cubrieron con un costal. Al despertar, con los labios secos, dijo con una sonrisa: «Todavía respiro. Entonces, todavía hay propósito». Esa fe, silenciosa pero terca, era lo único que la mantenía de pie mientras su juventud se escapaba como el humo del fogón. El tiempo se volvió un animal que mordía despacio. Los años pasaron y la hacienda cambió de manos, pero Merceditas seguía ahí, caminando entre los corrales, con las mismas faldas remendadas y el mismo silencio a cuestas. Ya no era joven, pero sus pasos seguían firmes. El patrón de antes había muerto y ahora mandaba a su hijo, un hombre arrogante que había heredado la finca sin haber sudado una gota por ella. «Vieja, no se meta donde no la llaman», le decía cada vez que la veía en el patio. «Ya pronto la voy a sacar de aquí». Merceditas bajaba la cabeza y seguía barriendo, como si no hubiera escuchado. Solo en las noches, frente al fogón apagado, murmuraba: «Diosito, tú sabes que yo no tengo otro rincón más que este. Si me sacan, muéstrame dónde dormir». La comida comenzó a escasear. A veces le daban sobras, otras veces nada. Aprendió a hervir agua con hojas secas para engañar al estómago. Dormía sobre costales, arropada con su propio olor a tierra y humo. Nadie la visitaba. Los nuevos trabajadores ni siquiera sabían su nombre. La llamaban la vieja del corral. Una tarde, mientras limpiaba la acequia, un niño del pueblo le preguntó: «Abuelita, ¿por qué vive solita?». Ella lo miró con ternura y respondió: «Porque a veces Dios quiere que uno aprenda a estar solo para escuchar su voz». El niño le regaló una flor amarilla y corrió. Esa flor la puso Merceditas sobre su mesa vieja, dentro de una botella vacía. Era el único color que tenía su vida. Pasó el tiempo y el patrón nuevo cumplió su amenaza. Un día llegó al galpón con 2 hombres y le dijo: «Ya estuvo bueno, vieja. No tengo por qué mantenerla aquí. Esto es propiedad privada». «Pero, señor, yo he vivido toda mi vida aquí», balbuceó ella, sosteniendo la cuerda vieja entre los dedos. «Y eso no le da derechos», contestó él con frialdad. «Tiene hasta mañana para irse». Esa noche no pudo dormir. Se sentó frente al corral vacío y miró el cielo. Las nubes parecían moverse lento, como si también la miraran con pena. «Si tú me quitas este lugar, señor», dijo, «déjame al menos llevarme un poco de tierra para no olvidarme de dónde me dolió».
Al amanecer, llenó un costal con puñados de tierra de la hacienda. Lo cargó al hombro y echó a andar por el camino de piedras. Ninguno de los peones la despidió. Solo el burro viejo la siguió un trecho, hasta que ella lo acarició y le susurró: «Quédate, animalito, alguien tiene que cuidar lo que fue mío». Cuando llegó al borde del pueblo, se detuvo a mirar hacia atrás. El sol apenas salía, y sobre el campo se alzaba el polvo del camino, como una cortina que se cerraba para siempre. «Me vendieron por una vaca», pensó, «y ahora ni la vaca tengo». Pero en su corazón no había odio, solo cansancio y una certeza suave, como la brisa que le movía el rebozo. Dios me sacó de ahí, quizás porque aún me queda algo por vivir. El tiempo siguió su curso y Mercedita se quedó a vivir en una casita de bahareque al borde del camino, donde el viento silbaba por las rendijas como si quisiera hacerle compañía. La gente del pueblo la veía pasar y decía: «Ahí va la viejita del costal». Nadie sabía qué llevaba dentro, pero cada vez que la preguntaban, ella respondía con una sonrisa: «Mi pasado pesa, pero no mata». Sobrevivía vendiendo hierbas medicinales y mazorcas tostadas. Dormía poco, rezaba mucho. Cada noche encendía una vela y decía: «Diosito, si ya no tengo a nadie, al menos tengo tus oídos». Mientras tanto, en la vieja hacienda, el nieto del patrón regresó desde la ciudad para arreglar las cuentas de la finca. Era un muchacho distinto, con mirada noble. Al revisar un arcón antiguo lleno de papeles húmedos, encontró un sobre amarillento atado con un cordel. Lo abrió sin pensar y leyó unas palabras torcidas por el tiempo. «Yo, don Evaristo Guamán, entrego a mi hija Merceditas al patrón don Ambrosio Larriba a cambio de una vaca colorada para salvar de la muerte a los míos. Que Dios me perdone». El joven quedó inmóvil. ¿Entregó a su hija?, murmuró con el corazón apretado. Sintió vergüenza, culpa y una tristeza que no sabía explicar. Salió al patio y miró los corrales donde ahora no quedaba ni sombra del pasado. Al día siguiente preguntó en el pueblo si alguien conocía a una tal Merceditas. Una anciana vendedora le señaló el camino del cerro. «Allá arriba vive, junto al guayabo grande. Camine con cuidado, que ya casi no baja al pueblo». El muchacho subió. Tardó 1 hora en llegar. Cuando por fin la vio, estaba arrodillada frente a un pequeño altar hecho con piedras, donde brillaba una vela encendida al lado del costal. Su voz se oía bajita, temblando con el viento. «Gracias, Señor, por otro día. No tengo mucho, pero sigo viva, y eso ya es bendición». El joven se acercó despacio y dijo: «¿Usted es doña Merceditas Guamán?». Ella levantó la mirada. Sus ojos, aunque nublados, guardaban una ternura profunda. «Así me llamaba mi tata cuando aún tenía voz. ¿Quién pregunta?». «Soy Tomás Larriba, nieto de Ambrosio, el patrón que fue dueño de esta hacienda». Ella guardó silencio, bajó la cabeza y respondió con calma: «Dios lo tenga donde crea conveniente, mijo». Tomás le extendió la carta. Sus manos temblaban. «Encontré esto. Creo que debería leerlo». Merceditas tomó el papel con cuidado, como si fuera un pedazo de su propia carne. Al leerlo, una lágrima se deslizó por su mejilla arrugada. «Así que fue por una vaca», susurró. «Yo lo sabía, pero verlo escrito duele más». Tomás quiso disculparse, pero ella levantó la mano. No pida perdón por lo que no hizo. A veces Dios deja que el dolor siembre su semilla en uno, para que otro coseche compasión. Usted está cosechando eso hoy». El joven se quedó sin palabras, y mientras el viento movía las hojas secas del cerro, Merceditas dobló la carta, la besó y dijo: «Ya puedo descansar un poquito. El pasado al fin tiene nombre». El muchacho se marchó esa tarde con el corazón apretado. No podía creer que la mujer que había sido tratada como sirvienta toda su vida siguiera hablando de Dios con gratitud. Aquella noche no durmió.
Las palabras de Merceditas le daban vueltas en la cabeza. El dolor siembra su semilla en uno para que otro coseche compasión. Al amanecer, Tomás bajó al pueblo decidido a reparar lo que no había hecho. Vendió algunas reses de la hacienda, reunió maderas, tejas y cemento y contrató a 2 hombres para que lo ayudaran a construir una casita junto al viejo corral donde Merceditas había vivido de niña. Cuando el sol comenzó a caer, el nuevo techo brillaba como promesa sobre el cerro. En el corral, atada con una cuerda nueva, rumiaba una vaca joven, blanca como la espuma del río. Al día siguiente, Tomás volvió a buscarla. La encontró rezando, como siempre, frente a su altar de piedras. «Doña Merceditas», le dijo con voz emocionada, «necesito que venga conmigo». «¿Pasó algo, mijo?», preguntó ella. «Sí, algo bueno». Caminaron despacio por el sendero. Cuando llegaron al corral, Merceditas se detuvo. Sus ojos se llenaron de luz. La casita relucía bajo el sol y junto al portón la vaca blanca los miraba tranquila. «¿Y esto?», balbuceó la anciana. «Es suyo», respondió Tomás. «Es poco, pero quería devolverle lo que mi familia le quitó». Merceditas tembló. Dio unos pasos hacia la vaca, extendió su mano y la acarició con ternura. Luego levantó la mirada al cielo. «Diosito, pasaron tantos años y aún me escuchas». Tomás la ayudó a entrar a la casa. Dentro había una mesa pequeña, un catre nuevo y una ventana por donde entraba el olor de los eucaliptos. Sobre la mesa, él había dejado la carta amarillenta dentro de un frasco de vidrio, como quien guarda una reliquia. «Para que recuerde de dónde viene», dijo él, «pero también para que vea a dónde llegó». Ella se sentó en el catre, apretó entre sus manos el pedazo de cuerda vieja que aún conservaba y la comparó con la nueva que sujetaba a la vaca. Sonrió con lágrimas en los ojos. «Una me ató al dolor, la otra me ata a la vida. Qué sabio eres, Dios, que haces justicia sin rencor». Esa noche, el cerro pareció dormirse en silencio. El viento movía los árboles como si cantaran bajito. Tomás encendió una vela y la dejó frente al altar improvisado. «Gracias por no haber perdido la fe, doña Merceditas», le dijo antes de irse. «Usted me enseñó más que cualquier escuela». Ella lo miró con ternura y respondió: «La fe es como el agua, mijo. No importa cuánta tierra le echen encima, siempre vuelve a brotar». Cuando el joven se alejó, Merceditas se quedó de pie en la puerta. La vaca rumiaba despacio, el cielo se teñía de naranja y en su rostro había paz. «Me vendieron por una vaca», susurró, «pero Dios me compró con misericordia». El viento llevó esas palabras cerro abajo, y los que pasaron esa noche juraron haber visto una luz encendida en la casa nueva, como si el cielo entero hubiera bajado a hacerle compañía.